بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара хаттар вай йишигара долчу хаттар ду. Хоьтту цо. Цхьа хӀума ду вай нахана юкъахьа даьржина, боху цо. Шен хӀусамдена ша мегаш ду бохуш лело зудчо. Ламаз эцна хи, молуш долу хинах а доьттуш, иштта юуш йолу юургнах а доьттуш, и шен хӀусамда шена муьтӀахь хилийтархьама. ТӀаккха боккъала хӀара хаттар тесна ца дуьтуш, окхунна насихьат дохьар аша бохуш, вайга хаттар ду цо даийтина, АллахӀ реза хилийла, шен хаттар чекхдаккхина цо. ТӀаккха шариӀатехь сийлахь волчу АллахӀо, вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь, и цӀийндачунна хӀусамдена, хӀусамненан юкъахь марзо хилийтархьама лело мегаш долу хӀуманаш юкъахь догӀуш дуй иштта долу хӀума, Дала магадой иза, шариӀато магош дуй иштта хӀума, зудчо шен цӀийнда шен муьтӀахь хилийтархьама бохуш, и хӀуманаш леладан. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Зудчо шен хӀусамда шена муьтӀахь во бохуш, ламаз оьцуш, и ламаз эцна долу хи хих детташ цуьнга мийлийтар а, юучух детташ цуьнга и мийлийтар а, наха шайггара юкъадаьккхина хӀума ду. Иза ислам дин ца довзар ду, бусулба динах и нах кхеташ ца хилар ду, бусулба динан и нах тӀаьхьабозуш ца хилар ду, бусулба дин бакъонаш цара ларъеш ца хилар ду, цара лелош дерг а хьарам хӀума а ду, шайггара юкъадаьккхина бидӀат ду, царех къа хьаьрчаш долу гӀуллакх ду иза. Цкъа а царна цунах беркат хир долуш гӀуллакх дац иза. Иштта долу хӀуманаш лело мегаш дац. Лело дезаш дерг шарӀо магийнарг ду. Нагахь санна зуда шен хӀусамдена ша еза лууш, цуьнга шен ларам хила лууш, цо шен сий дан лууш елахь, цо алсам даккха деза бусулба дино шена магийна долу бахьанаш леладар, доӀа дар, масала, Къуръан дешар, шен хӀусамдена ша езар йолу, шен хӀусамден шега ларам хир болу бахьанаш леладар а, шен хӀусамда шена оьгӀаз гӀур волу, шена и реза хир воцуш долу, шаьш вовшах къастор долу бахьанашах ларъялар а. И бахьанаш лело деза цо. Уггаре а гӀолехь болуш болу некъ, уггаре диках болуш болу некъ, майрачунний, зудчунний юккъе безам кхуллуш долу, цаьршинна юккъехь вовшашка ларам кхуллуш долу, цаьршимма вовшийн сий дийр долу бахьанашах уггаре а коьрта бахьана, дика бахьана цаьршиммо ислам дин лелош хилар ду. Ислам дин лардеш хилар ду. АллахӀа даийтина долу шарӀан и шиъ тӀаьхьадогӀуш хилар ду. Нагахь санна зуда АллахӀан муьтӀахь елахь, АллахӀан и дукха езар ю. АллахӀан и дукха езча, АллахӀа цунна доӀина жоп лур ду. АллахӀа тӀаккха шен кхолламашна езар лур ду цунна. Шен кхолламашна езар лур ду. Нагахь санна зуда АллахӀан муьтӀахь елахь, АллахӀа субхьанаху ва таӀала массо а ша кхоьллина долчу хӀуманашна езар лур ду цунна, къаьсттина шен хӀусамдена. Сийлахь везачу АллахӀана адам дукха дезаш долу бахьанашаха хьалхара бахьана Дала тӀедехкина долу фарзаш дуй, и фарзаш цо кхоччуш лардеш лелош хилар ду, цул тӀаьхьа суннат ламазаш дукха дар ду. ХӀунда аьлча имам Бухари жайни чохь деана хьадис ду, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: АллахӀана шен лай дукха везавелчи, Жабраил-малико мохь туху, баккъала АллахӀан хьенех дукха везавелла хьуна, хьуна а дукха везал и олий. ТӀаккха иза Жабраил-маликна а дукха веза. ТӀаккха Жабраил-малика стигалан охӀланашка мохь туху, АллахӀан хьенех дукха везавелла, шуна а дукха везал и олий. ТӀаккха стигалахь болчу охӀланашна а дукха везало иза. Цул тӀаьхьа лаьттахь болчу нахана дукха везар ло иза. Цул тӀаьхьа лаьттахь болчу нахана везар ло и шен лай Дала. Кхин а цхьа хьадис ду, аль-хьадисул къудси олуш. Оцу хьадисехь вай элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: шен гергарчу нахаца мостагӀалла лелийнарш муьлш белахь, цаьрга тӀом дӀакхайкхабо ша. КхидӀа боху оцу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Сан лайно деш долчу хӀуманех, сан лайно суна улле ван, суна герга ван деш долчу хӀуманех суна уггаре а дукха дезаш дерг а ша цунна фарз дина тӀедиллинарг ду. Ша цунна фарз дина тӀедиллинарг цо дар, шена уггаре дукха дезаш долу хӀума ду, шен лайно шена герга вогӀуш дечух. КхидӀа боху оцу хьадисехь: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Цул тӀаьхьа и шен лай суннат ламазаш дарехь хаддаза сов валахь, суннат ламазаш дарехь и сов валахь, шена везачу тӀе вер ву иза. Шена дукха везалур ву иза. КхидӀа боху Дала: «فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به». Шена и веза велчи, цуьнан хазар хила дӀахӀуттур ву ша, цуьнгахула цунна хезаш долу. «وبصره الذي يبصر به», цуьнан гар хила дӀахӀуттур ву ша, цуьнгахула цунна гуш. «ويده التي يبطش بها», цо дӀакховдош долу куьг хила дӀахӀуттур ву ша. «ورجله التي يمشي بها», цо боккхуш болу ког хила дӀахӀуттур ву ша. «وإن سألني لأعطينه». Цо шега муьлхха а хӀума дехахь, билггал цунна и даланза а дуьтур дац ша. «ولئن استعاذني لأعيذنه». Нагахь цо ша цхьана вочу хӀуманах ларвар шега доьхуш делахь, и ларванза а вуьтур вац ша. Дехнарг цунна даланза а дуьтур дац ша, и ларвала лууш долчу хӀуманах ларванза а вуьтур вац ша. Оцу хьадисо вайна гойту, нагахь санна лай фарз ламазаш кхоччуш велахь, фарз ламазаш динчул тӀаьхьа суннат ламазаш дарехь и сов ваьллехь, иза сийлахь везачу АллахӀана и лай дукха везаш долу бахьанашах бахьана ду. АллахӀана и дукха веза велчи, массо а агӀор Делера гӀо ду цунна тӀедогӀуш. Делера гӀо тӀедогӀуш хилча, дахар толур ду, дахар ирсе а хир ду, дакъазло генахь хир ю, беркат уллехь хир ду. И бу и некъ. Дахар ирсе хир долуш болу, майрачунний, зудчунний юкъахь барт хир болуш болу, майрачо зудчун ларам бийр болуш болу, майрачо зудчун сий дийр долуш болу некъ и бу. Оцу кеппара зудчо а, майрачо а, шиммо а бахьанаш лело дезаш ду, юккъехь уьйр хир йолу, шайн дахар ирсе хир долу, шайн дахар синтеме хир долу. Къаьсттина майрачунна тӀехь важиб ду шен зудчуьнца йолуш йолу юкъаметтиг хаза лелаяр, дика лелаяр. Нагахь санна майрачо шен зудчуьнца юкъаметтиг дика лелош яцахь, церан гӀуллакхаш духур ду, церан гӀуллакхаш телхар ду, царна юкъера беркат дӀадер ду, царна юкъера синтем дӀабер бу, царна юкъе докъазалла йогӀур ю, царна юкъе къийсамаш богӀур бу, царна юкъе девнаш догӀур ду, цул тӀаьхьа цаьршинна юкъахь болуш болу и къийсамаш, и девнаш, и дакъазалла, и ирс ца хилар, и беркат ца хилар берашка дехьадер ду. Церан доьзална а гур ду иза. Церан доьзална а гур ду, церан доьзало бала хьоьгур бу тӀаккха цаьршинна лела ца хаарах. Церан доьзална а сингаттам бер бу ден-нанна лела ца хаарах. Цаьршинна доьзална а бохам бер бу ден-нанна шаьшшинна дахар ирсе а, синтеме а, беркате а некъа тӀехь дӀахӀотто ца хаарна. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: «وعاشروهن بالمعروف». Ниса сурат чохь 29-гӀа аят ду иза. Оцу зударшца хаза дахалаш, дика дахалаш, церан хьакъ лардеш дахалаш. Иштта къаьсттина чӀогӀа майрачой, зудчой лардан дезачу хӀуманех ду вовшашкара хуьлуш йолчу халонна а, зенна а и шиъ собаре хилар. Нагахь санна майрачун зудчуьнгара цхьа цатам баьллехь, я зудчун майрачуьнгара цхьа цатам баьллехь, иштта вон долу хӀума дуьхьал дан ца деза. Иштта долу доьхна хӀума дуьхьал дан ца деза. Иштта долу зене долу хӀума дуьхьал тоха ца деза. ХӀун дан деза? Собаре хила а беза, шена хьадина долчу вочу хӀуманна дуьхьал а диканиг дан а деза. И бахьанехь цаьршинна юкъахь марзо а чӀагӀлур ю, гергарло а чӀагӀлур ду. Фуссилат сурат чохь 34-гӀачу аятехь сийлахь везачу АллахӀа боху: «ولا تستوي الحسنة ولا السيئة». Цхьатера дац хьуна диканиг, вониг. Диканиг, вониг цхьатера дац хьуна. «ادفع بالتي هي أحسن». Нагахь санна хьайна цхьа зе динехь, хьайна цхьа бохам бинехь, хьайна цхьа цатам бинехь, хьайна бина болчу оцу цатоман дуьхьал диканиг делахь, диканца юхатолахь и вон. ТӀаккха хӀун хир ду? Сийлахь везачу АллахӀа билгалдоккху оцу аятехь: «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Ахь хьайна дина долу вон диканца юхатохахь, хьуний цунний юкъахь мостагӀалла, къовсам, цабезам болуш долу адам вочу цатерг хила дӀахӀуттур ву хьуна. Уллера накъост хила дӀахӀоттур ву хьуна. Дега доттагӀа хила дӀахӀуттур ву хьуна. Цундела майрачун зудчуьнгара хуьлийла, зудчун майрачуьнгара хуьлийла, цатам баьллехь, оцу шена баьлла болчу цатаман дуьхьал цатам баккха ца беза цо. Хьалхарниг собаре хила веза, шена дина долчу оцу вонна дуьхьал диканиг даа деза. ТӀаккха сийлахь везачу АллахӀа цаьршинна юккъехь долуш долу и мостагӀалла, цатам, ачо, гамо даша а дина, дӀа а даьккхина, вовшийн безар дуьллур ду царна юкъе. Оцу кеппара майрачунний, зудчунний юкъахь вовшийн дезар а, вовшийн ларам а чӀагӀбийр долуш бахьанашшах ду вовшашка салам луш хилар. ХӀунда аьлча имам Муслима шен жайни чохь далийначу хьадисехь пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ялсамани чу гӀур дац шуна ийман диллалц. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу ийман диллина а хир дац шуна вовшийн дукха деззалц. КхидӀа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша гайта шуна цхьа хӀума, ша довзийта шуна цхьа хӀума. Нагахь санна аша и кхочушдахь, шу вовшашна дукха дезан долу, шу вовшашка ларам хир болу, шу гамо дӀаер йолу. «أفشوا السلام بينكم». Салам далар даржадайша шайна юккъахь. Салам луш хилайша вовшашка. Иза вовшийн безар чӀагӀдеш долчу бахьанашшах ду. Майрачо зудчуьнга, зудчо майрачуьнга а салам луш хила дезаш ду. Салам далар иза доӀа ду Деле деш, маршо йоьхуш, сингаттамах хьалхаваккхар доьхуш, бала тӀе ца баийтар доьхуш, маьрша лелавар доьхуш Деле деш доӀа ду иза. Майрачун тӀехь декхар ду шен зудчуьнгара шена ца тайна долчу хӀуманна собаре хилар. Майра собаре хила везаш ву. Шен зудчуьнгара шена мел гина долчу, цатоме долчу, я шена халахеташ долу, шена новкъа догӀуш долу хӀуманна и кегамерза хӀумаш делахь а, уьш гӀитта а деш, шайн юкъаметтигаш йогӀош хила везаш вац. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: «وعاشروهن بالمعروف», зударшца дика дахалаш, хаза дахалаш боху. «فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Хийла иза цхьацца долу хӀума ца таталло шуна, амма Дала цаьргахь шуна дуккха а дика дина шуна. Яъни, цхьа долу хӀума, цхьа гӀехьа долу хӀума хьуна ца тайнехь а, АллахӀа цаьргахь шортта а дика дина. АллахӀа цаьргахь дуккха а дика болх хилийтина. ТӀаккха цхьа жима хуьлуш болчу цатеман собаре хила боху Дала, хаза даха боху цаьрца. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر». Бусулба стага шен зудчунна, цуьнгара шена цхьа гӀиллакх ца тайнера аьлла, цуьнгара шена цхьа амал ца тайнера аьлла, шена цуьнгара цхьа масех долу хӀума ца тайнера аьлла, оьгӀаз ма гӀойла. И ца езаш тӀе ма волийла иза, цуьнгахь ша реза волуш дуккха а гӀиллакхаш долуш. Дуккха а гӀиллакхаш ду оцу зудчуьнгахь. «رضي منها آخر», хьо реза волуш дуккха а гӀиллакхаш ду оцу зудчуьнгахь. Амма цхьаъ ца тайна хьуна, шиъ ца тайна хьуна, кхоъ ца тайна хьуна, оьгӀаз ма гӀо боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀа ма тата боху иза. И ца езаш тӀе ма вала боху. Иштта майрачунний, зудчунний юкъахь вовшийн дезар чӀагӀдийр долчу бахьанашах ду цара вовшашна совгӀаташ дар а. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгалдаьккхина ду: «تهادوا تحابوا», вовшашна совгӀаташ деш хилалаш, вовшашна дукха дезар ду шу. Вовшашна дукха дезар ду шу аша вовшашна совгӀаташ дахь. Майрачунний, зудчунний догӀуш ду иза, иштта кхиболчу бусулба нахана а догӀуш ду иза. Къаьсттина майра зудий, къаьсттина генадала дезаш ду Ӏосаллеха, къилахь долчух, хьарам долчух, нагахь санна шайна юкъера беркат дӀадала а ца лаахь, шайна вовший къаста а ца лаахь, шайн доьзал шайна боха а ца лаахь. Ӏосаллех генадала деза и шиъ, къилахь долчу хӀуманех генадала деза и шиъ, хьарам долчу хӀуманах генадала деза. ХӀунда аьлча оцу къиноша дика дӀадоккху. Оцу къиноша нахана юкъе мостагӀалла а дожадо, дов а дожадо. Сийлахь везачу АллахӀа къинош бахьана долуш Ӏазапаш делла дӀадаханчу дукха умматашна. Дукха умматашна Ӏазапаш делла АллахӀа къинош бахьанехь. Сийлахь везачу Дала Къуръан чохь боху: «ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم». Шаьш Ӏийса-пайхамарийн накъостий бу аьллачаьргара чӀагӀо ийцира оха. Ӏийса-пайхамарийн накъостий бу шаьш аьллачаьргара чӀагӀо ийцира оха. «فنسوا حظا مما ذكروا به». Цара шайна бина болу хьехам бицбира. Делах тешар, цуьнан элчанашах тешар, шайгара эцна йолу чӀагӀо, шайца бина болу барт бохийра цара. Ӏеса хӀумаш лелийра цара, и барт бохуш долу къинош летийра цара, «فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة». Къематде кхаччалца мостагӀалла а доьллина оха царна юккъе. Вовшашна ца безар а доьллина оха царна юккъе. Вовшашна оьгӀазбахар а доьллина оха царна юккъе. ХӀинца вайна гуш бу-кх и христианаш. Царна юккъехь дукхе дукха вонаш а ду, вовший безаш а бац уьш, къематде даллалц лаьттар долуш мостагӀалла а ду царна юккъехь. Бекъабелла а бу уьш. Цара Делаца бина болу барт бохабар бахьана долуш. Цара Дала бохург лар ца дар бахьана долуш. Уьш Ӏеса хилар бахьана долуш. Цара къа латтар бахьана долуш хилла бу царна и болх. Нагахь санна майрачуьнгахь я зудчуьнгахь цаьршингахь къинош делахь, и ши Ӏеса хӀумаш лелош делахь, цаьршин дахар ирсе хир дац, беркате хир дац, цӀена а хир дац, гена а дер дац. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла: «ما تواد اثنان في الله جل وعز أو في الإسلام فيفرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما». Нагахь санна ши адам АллахӀан дуьхьа вовший дукха дезна делахь, ислам дин тӀехула ши адам вовший дукха дезна делахь, оцу шина адамийн вовшах къастар нисделлехь, цаьршиннах цхьамма къа латийна хьуна. Цаьршиннах цхьаъ АллахӀан Ӏеса хилла хьуна. Цаьршиннах цхьамма хьарам долу хӀума дина хьуна. Вовший дукха дезна долуш долу ши адам АллахӀа вовшах доккхуш дац, цу шиннах цхьамма хьарам хӀума даллалц, къилахь долу хӀума даллалц. Адабул Муфрад цӀе йолу жайни чохь Бухарис далийна и хьадис. Кхечу хьадисехь вай Пайхамар аьлла ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه». Стаг хийлаза шена лун долчу ризкъах воккхуш ву цо латош долу къа бахьана долуш. Вуьшта аьлча, стаг я зудчо хьарам долу хӀумаш лелош делахь, къилахь долу хӀумаш цаьршимма лелош делахь, иза бахьана ду и шиъ ризкъах доккхуш, царна тӀе къоьлла йогӀуш. Ризкъ аьлча вай нахана дагадогӀу и дууш долу ризкъ ду аьлла. ХӀан-хӀа, ризкъ аьлча оцу юкъа догӀуш ду майрачунний, зудчунний юкъахь хуьлуш долу беркат а, майрачунний, зудчунний юкъахь хуьлуш долу марзо а ризкъ ду. Майрачун, зудчун вовшеш болуш болу ларам Дала луш ризкъ ду. Майрачун, зудчун вовший дукха безар иза а Дала луш ризкъ ду. И ризкъа цаьршимма къилахь долу хӀума лелийча, дӀадоккхуш ду цаьршингара. Беркат дӀадоккху цаьршинна юккъара, ларам дӀабоккху цаьршинна юккъара, вовшашка долу сийдар дӀадоккху цаьршинна юккъара. ТӀаккха хӀун дуьсу цаьршинна? ОьгӀазло юкъа йогӀу царна, гамо юкъа йогӀу царна, хьагӀ юкъа йогӀу царна, тӀаьххьара вовший къаьсташ тӀе а долу и шиъ, шаьшшинна дина ца Ӏаш, и къастар зе шаьшшинна доьзална а, шаьшшинна берашна а бохам бо цаьршимма, цхьана а хӀуманна бехке боцуш болу. Иштта майрачунний, зудчунний а юкъаметтиг беркате хилийта, ирсе хилийта, синтеме хилийта, вовшешка цаьршинга сий дайта, и шиъ вовший ларам беш хилийта даийтина хьакъаш ду. Майрачунна тӀехь хьакъаш ду, зудчунна тӀехь хьакъаш ду. Сийлахь везачу АллахӀа а, вай пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина долу и хьакъаш ша дерриге а майрачунний, зудчунний юкъара безам ларбеш, ларам ларбеш, цаьршинна вовший сий хир долу агӀо ларъеш, иштта даийтина ду ша дерриге хьакъаш. Цундела цаьршимма и хьакъаш лардеш хуьлий, зудчо шена тӀехь долу хьакъаш, майрачо шена тӀехь долу хьакъаш лардеш хуьлий, тӀаккха царна юкъе беркат, марзо, безам, ларам ша дерг догӀур ду. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف». Оцу зударшна тӀехь хьакъаш ма-хиллара цара лардан дезаш, оцу зударшший ду шуна хьакъаш майроша лардан дезаш. Зударша лардан дезаш шайн майрошийн хьакъаш ма-хиллара, оцу майроша а ду шуна Зударший лардан дезаш хьакъаш. Вай пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا إن لكم على نسائكم حقا». Баккъала а, хӀай хӀусамдай, хӀай майрой, шу хьакъаш ду шуна шу зударшна тӀехь, цара шуна лардан дезаш, «ولنسائكم عليكم حقا». Иштта шу зударий ду шуна хьакъаш шун тӀехь аша лардан дезаш. Майрачунний, зудчунний юккъе марзо йогӀур йолу, ирс догӀур долу, беркат догӀур долу бахьанашах ду уьш вовшашца лелош йолчу юкъаметтигехь юьхь екхаелла хилар а, вовшашка хаза дош олуш хилар, и дистан ца деза цара. И дистан ца деза, вовшашка оьгӀазе хьежа ца беза, вовшашка дера хьежа ца беза, вовшашка гома хьежа ца беза, даимна а вовшашна белабелла, бекхабелла хила а беза, хаза дош олуш хила а деза. ХӀунда аьлча вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ду-кх: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Дикачу хӀуманах цхьаьллиг цхьа хӀума кӀезиг ма хеталаш. «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». Елаелла йолу юьхь царний, вела а къежна, хьайн вешина дуьхьал кхетар цхьаьна кӀезиг кхетий Ӏад ма диталахь. Кхечу хьадисехь аьлла ду-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «КӀеззиг яра алий, жима яра алий, Ӏад ма йиталаш Ӏамал. Муьлхачу Ӏамало шаьш ялсамани чу дуьгур ду, ца хаьа шуна шуна», аьлла. ХӀокху хьадисехь вайга боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн вешина хьо дуьхьал кхетачу хенахь, хаза вела къежна а ваша, юьхь екхаелла а йолуш, дуьхьал кхетар кӀезиг хӀума хетий Ӏад ма диталахь боху. ТӀаккха хьайн бусалба вешина дуьхьал кхетчий хьо иштта хила везаш хилча, хьайн хӀусамненацаний хила везаш ву хьо иштта. ХӀунда аьлча хьан доьзал нана ю иза. Дахарехь хьан накъост ю иза. Ахьа хьан уллера, уггар уллера адам ду иза, ахьа цунна сий дан дезаш, ларам бан безаш. Ахьа цунна беш болчу лараме, ахьа цунна деш долу сийне хьаьжжина хир ду хьан доьзало хьан беш болу сий, хӀунда аьлча динчуьнга хьаьжжина хир бу бекхам. Хаза дош ала деза вовшашка, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ду-кх: «والكلمة الطيبة صدقة». Хаза дош, дика дош сагӀа ду шуна аьлла. Тахана майрий, зудий цхьаьна дехаш далахь, и шиъ а хаза дош олуш Ӏибадат дан йиш йолуш ду-кх. Мел атта ду дош ала. Амма зудчо шен хӀусамдега олуш дерг, хӀусамдас шен зудчуьнга олуш дерг хаза дош Ӏибадате доьрзуш ду иза, сагӀане доьрзуш ду иза, къематдийнахь сагӀа даьккхина аьлла, Ӏибадат дина аьлла, ял хир йолуш ю оцу хазачу дашах. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла ду-кх: оцу ялсамани чохь цхьа чоьнаш ма ю, чугӀалара аре гуш, арахьара чоь гуш. ТӀаккха Абу Малик ал-АшӀарис хаьттира боху: «ХӀай АллахӀан элча, оццул хаза йолу, оццул сийлахь йолу, оццул къегина йолуш йолу и чоьнаш хьанна кхочур йолуш ю техьа?» аьлла. Пайхамар жоп делира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لمن أطاب الكلام». Дера ю къамел хаза динчунна а, хаза къамел дина волчунна а, «وأطعم الطعام», меттачу нахана хӀума яийначунна а, «وبات قائما والناس نيام», нах бийшина а болуш, бийсина хьала а гӀаьттина Далла ламазаш дина волчунна а. Оцу хьадисехь билгалдо цо, ялсамани чуьра и сийлахь йолу чоьнаш «لمن أطاب الكلام», хаза къамел динчунна, хаза дешнаш аьллачарна хирг хилар. Оцу кеппара майрачо а, иштта зудчо а шаьшшинна юккъехь марзо хилийта, барт хилийта, беркат хилийта, ирс хилийта, гамо гена яккха, цабезам гена баккхархьама доӀанаш дан а деза. Къаьсттина цаьрша хӀума вовшашна дой ца ховш доӀанаш дой, сийлахь везачу АллахӀа ахь хьайн вешина я хьайн йишина дой ца ховш дина долчу доӀанна жоп луш ду. Дала, субхьанаху ва таӀала, цаьршимма вовшашна дина долчу доӀанашна жоп лур ду, тӀаккха цаьршинна юкъаметтиг машаре хир ю, бертахь хир ю, беркате хир ю, ирсе хир ю. Беркате а, сийлахь везий а волчу АллахӀа боху: «إن ربكم تبارك وتعالى حيي كريم». Баккъала а беркате волу шу Дела, сийлахь волу шу Дела эхь хеташ ву шуна, комаьрша а ву шуна. «يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا». Шен лайно ши куьг дӀа а лаьцна, шега доӀа дича, цо дехна долу хӀума цунна ла ца луш, цунна ши куьг охьадахийта эхь хета АллахӀана, субхьанаху ва таӀала. Оцу кепара комаьрша ву АллахӀ. Цундела шаьшшинна юкъаметтиг тояр доьхуш, юккъехь машар латтабар доьхуш, беркат латтадар доьхуш, вовшийн ларам бар латтадар доьхуш, АллахӀе доӀа дан деза. ДоӀанаш ца деш Ӏан мегар дац, хӀунда аьлча сийлахь веза АллахӀ оьгӀазвоьдучу хӀуманех ду АллахӀе хӀума ца дехар. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь: «من لم يسأل الله يغضب عليه». АллахӀ шега хӀума ца дехна волчунна оьгӀазвоьду. Хьайн хаьддарг мачийн чимчаргӀа бен дацахь а, деха аьлла пайхамар АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. Хаьддарг мачийн чимчаргӀа далахь, АллахӀе доӀа деш хилча. Майрачо, зудчо мел чӀогӀа дан дезаш ду доӀанаш, шайн юкъаметтиг тояр доьхуш, шайн юкъаметтиг беркате хилийтар доьхуш, ирсе хилийтар доьхуш. Кхин а цхьа Ӏамал, кхин а цхьа гӀуллакх ду, нагахь санна майрачо а, зудчо а и гӀуллакх деш хилахь а, цаьршинна вовшийн ларам совбер болуш, вовшийн безар совдер долуш, иза вовшашна хазахетар долу хӀумаш дар ду. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь боху: «أفضل الأعمال إدخال السرور على المؤمن». Уггаре Далла гергахь еза Ӏамал ахь муъмин стагана хазахетар долу хӀума дар ду. Муъмин стеган дега самукъадер долу хӀума дар ду. Оцу кеппара майрий а, зудий а къаьсттина чӀогӀа лардала дезаш хӀума ду массо а хӀуманна оьгӀаз ца эхар. Адам дуй, иза массо а хӀуманна оьгӀаз оьхуш хила дезаш дац. ХӀунда аьлча цхьа леделло йоцуш ца хуьлу, зудчуьнгахь а ца хуьлу леделлонаш йоцуш, майрачуьнгахь а ца хуьлу леделлонаш йоцуш. Массо а зудчуьнгара доьзна долу хӀуманаш цунна Ӏиттарш а еш, цуьнга бехкаш а бохуш, цунна коча оьхуш волчу хӀусамдас ойла ян еза, ша вуй техьа цхьа а леделло йоцуш, ша вуй техьа цхьа а гӀалат доцуш, ша вуй техьа массо а гӀалатах цӀена аьлла. Ша цӀена карор вац цунна. Оцу оьгӀазлонийн чӀогӀа дукха зенаш ду. Доцца аьлча, оцу оьгӀазлонийн зенашх цхьаъ адамашна юккъехь болуш болу ларам дӀаболу. Доьзал буху, майрий, зудий вовшах къаьста, гергарло хеда, уьш доцуш кхин дуккха а зенаш ду оцу оьгӀазлонийн. Къаьсттина жимачу, массо а жимачу хӀуманашна цхьаьна вовшашна оьгӀаз бахаш дуй, цунах ларбала беза уьш. Оцу кеппара майрачунний, зудчунний юкъахь марзо а еш, уьйр а еш, вовшашна цаьршинна ларам кхуллучух ду цаьршинна охьахууш хан хилар. Вовшашка ларам болуш ладугӀуш. Вовшашна сий деш, майрачо шен дерг зудчуьнга олуш, зудчо шена хетарг майрачуьнга олуш, динехь дерг хуьлийла и, доьзал кхиорах дерг хуьлийла и, хӀусамах дерг хуьлийла и, дахарах хьакхалуш дерг хуьлийла и, и дерриге шайн юкъара хӀума хьахдеш, дуьйцуш, охьаховшуш къастийна хан хилар чӀогӀа мехала ду. Оцу кеппара вовшашка маршалла хоттуш хилар а, вовшашка Ӏадика еш хилар ду чӀогӀа коьрта, хӀусам чу богӀучу хенахь, хӀусам чуьра арабовлучу хенахь а, некъа бовлучу хенахь а, некъа бевлча цӀа баьхкича, масала, хӀусамда нагахь санна чуьра араволуш велахь, цуьнан Ӏадика яр, чу вогӀуш велахь, цуьнга маршалла хаттар, некъа волуш велахь, цунна некъа волуш долу доӀа дар, некъара цӀа веача, некъара цӀа веача деш долу доӀа дар. Иштта кхидӀа а, нагахь санна шарӀо билгалдаьхна долу и бахьанаш майрачо, зудчо леладахь, церан дахар толур ду, церан дахар беркате а хир ду, ирсе а хир ду, токхо йолуш а хир ду, вовшашка сий деш, ларам болуш а хир ду. Амма нагахь санна шарӀо аьлла а доцуш, шарӀо магийна а доцуш долу хьарам некъаш зудчо леладахь, майрачунна ша езийта бохуш, я майрачо леладахь, шен зудчунна ша воьзийта бохуш, сийлахь везачу АллахӀа беркат дийр дац цаьршинна, цаьршинна дахар муххал галдер ду, талха а телхар ду, царна юкъера беркат, ирс, токхо ша дерриге а дӀа а дер ду, хӀунда аьлча уьш хьарам некъаш бу. ХӀара хаттар даийтинчара вайга делла долу хаттар санна. Масала, зудчо ламаз оьцуш, ша ламаз эцна долу хи майрачуьнга малийтар, цо молий ца хууш, юучух тоьхна цуьнга и хӀума яийтар. Иза хьарам некъ бу. Дела реза воцуш хӀума ду иза. Мункар хӀума ду иза, бидӀат ду иза. Иштта долчу хӀумано муххален юкъаметтигаш йогӀур ю, вовшийн юкъе цатешам балор бу. Нагахь санна и майрачунна гуш далахь, цу сахьт цо и зуда йита а юьтур ю. Бохаме хӀума ду иза. Цунах гена бовла беза зударий. Бусулба дино а, шарӀо а шайга леладе аьлла долу бахьанаш лело деза. Дика хууш верг сийлахь веза АллахӀ ву.